Se llama Hannah Rosenberg y va a dar esta presentación en español, así ella sea de Estados Unidos, está hablando español muy, muy bien. Y bueno, le doy la bienvenida a Hannah. Hola a todos, buenas tardes o buenos días, no sé dónde están ustedes, pero vamos a hablar sobre la Lightning Network, por supuesto, la capa de pagos que la AI necesita. Y vamos a voy a usar un poquito de Spanglish aquí, right? Voy a decir AI y estamos hablando sobre L402, pero voy a decir L402. Right? So, un poquito de Spanglish con palabras técnicas. Pero primero, tú puedes scan este código QR y donde tú puedes encontrar todos el presentación completo. Y aquí tengo muchas cosas y creo que no tenemos tiempo para hablar sobre todas las cosas aquí, pero tengo unos slides que son sobre cómo tú puedes construir un L402 usando macaroons y tú eres un desarrollador de software, quizás esto es muy interesante para usted. So, está aquí en esta presentación y hay muchos enlaces a recursos. So, tú puedes usar esto, pero vamos a hablar un poquito sobre mí. Soy Hannah Rosenberg, soy un Developer Advocate en Lightning Labs. So es mi trabajo para ayudar a ustedes para utilizar tecnología como Bitcoin y Lightning y Taproot Assets y por supuesto L402. Right? He trabajado en el mundo de Bitcoin muchos años, más de una década. Tú puedes encontrar información sobre mi trabajo aquí en LinkedIn y por supuesto estoy en Twitter o en X. Ok, vamos a empezar. Ok, so vamos a pensar sobre el 402 desde la perspectiva del agente. Right? So, ¿qué necesitan los agentes? Right? All right. So, los agentes no tienen identidad. So, vamos a hablar un poquito sobre estas cosas y después sobre los L402s y then vamos a hablar sobre cada de estos puntos más, right? Con más detalles. Ok, pero los agentes no tienen identidad. Right? Son computadoras, son programas y ellos no pueden tener una cuenta en un banco. Right? Y ellos quieren prueba criptografía, por supuesto. Right? Eso es más seguro. Quieren poder atenuar y delegar. Right? So vamos a hablar sobre el token L402, que es un token portador, que es muy interesante. Right. Y quieren moverse rápidamente, right? Son machines, right? Máquinas, y ellos pueden mover muy rápidamente y ellos quieren moverse rápidamente. Right. Ellos quieren tener flexibilidad y este protocolo con el 402, ellos pueden tener flexibilidad. Y los operadores de agentes valoran la privacidad, right? Usualmente. Ok, so, ¿qué son los L402s? Creo que quizás ustedes ya saben qué son L402s porque hay muchos gente aquí que están hablando sobre esto, pero creo que, ok, es un estándar para facilitar la atenuación y el comercio de servicios como puntos finales de APIs y recursos computacionales. All right, so es un token aportador que puedes usar para accesar recursos, right? All right, es un token aportador, el cliente puede transmitirlo, por ejemplo, a otros agentes y bilaterales. Ok, y los L402s usan criptografía, usualmente macarons. Tú puedes usar otras cosas como JSON Web Tokens, JWTs, pero usualmente es macarons. Y me encanta macarons. Creo que ellos son muy, no sé cómo dice, elegantes, right? Pero me gusta.
Y los L402s incluyen comprobante de pago. Right? Esto es muy importante. Ok, tengo aquí una animación sobre cómo tú puedes construir un L402. Y no tenemos tiempo suficiente para hablar sobre esto con muchos detalles, pero tengo muchos slides en esta presentación donde tú puedes leer sobre el proceso completo para construir un L402. Pero vamos a ver esto. So, vamos a usar HMAC, it's un hash, un macaron, y necesitamos enviar un payment hash, y después de un pago tú tienes un pre-image, y con todo de esto tú tienes un L402. So, otra vez, una vez más. Es una cosa interesante y tú puedes atenuar esto también. Okay, cool. All right, so vamos a hablar con más detalles todos estos puntos sobre el 402 desde la perspectiva del agente. Right? Los L402 no requieren identidad. Right? So, es un token de authentication, right? A veces tengo problemas con palabras largos en español, lo siento, pero es un token de authentication, right? No es necesario proporcionar información de identificación, de ID, right? Y eso es importante porque un agente no puede tener una cuenta en un banco y a veces estas cosas un agente tiene una vida corta, right? Por 20 minutos o un día, una semana, right? So un ID no es para ellos, right? Okay. No es necesario un servidor para almacenar y proteger la información de ID, right? Y esto es interesante si tú tienes servicios para agencias, right? Porque proteger la información de ID es un gran trabajo. All right. Con los L402s, right? Ellos utilizar criptografía. Right? La prueba criptografía de pago está incorporada. Estamos usando matemáticas aquí. Right? Y para los agentes esto es muy fácil y rápido y muy útil. El 402 es un token cortador que puede ser validado rápidamente por el servidor emisor. Si tú tienes un servicio y tú estás tú puedes vender estos L402s y también tú puedes validar estos tokens muy rápido. Okay. Los L402s pueden ser atenuados y delegados. Y esto es muy interesante porque a veces tú quieres tener un equipo de agentes, right? Y quizás hay una jefa de la agentes, right? Y ella quiere delegar derechos a estos agentes, right? Y ella puede dar un L402, puede atenuar un L402 y dar esto a un otro agente, right? Un sub-agent, right? Token de authentication que puede restringirse aún más, right? Tú puedes añadir cosas a esto. Se puede confundir con sub-agents. Right. Y los L402s son rápidos, right? Proceso de 4 pasos, right? So tú no necesitas, no hay muchas cosas en este proceso, right? Es un cliente, un servicio y la red Lightning. Y no hay nada más en este proceso, right? So, no es necesario realizar muchos viajes de ida y vuelta, right? No son
no son muchos viajes en este proceso. Sin intermedios, right? Sin esperar confirmación de un tercer servicio. Right? Un servidor puede verificar la validez de un token y un pago sin esperando un servicio de terceros y sin comprobar el estado de un pago en una cadena de bloques. Right? Estamos usando la red Lightning porque es muy rápido. Sí, right? Tú no necesitas esperar por una confirmación por un pago. All right. Y los L402s son flexibles y actualizables. Right? Tú puedes cambiar estos. All right. Es agnóstico de tokens. Right? Otra vez, tú puedes usar una cosa como un JSON Web Tokens u otros. No es importante si tú puedes tener ¿cómo se dice? Tú puedes tener prueba de pagos, right? Entre este token. Está bien, pero se recomiendan los macaroons. Right. Y hay versiones de L402s, right? Permite que el protocolo evolucione. Y esto es bien. Ok, y los L402s son privados o más privados de otras maneras, right? Lightning preserven la privacidad y no es necesario transmitir a la red global de blockchain. Y en Lightning tenemos enrutamiento de cebolla, right? Onion routing, y esto preserva la privacidad. Ok. So, quizás ustedes han escuchando de X402, right? Es L402 y X402. ¿Y qué son estas dos cosas, right? So, tú puedes pensar en esto sobre como L402 es un token y X402 es un proceso, right? L402 es un token portador que incluye comprobante de pago, right? Y X402 es un proceso, right? X402 puede incluir L402. Creo que es posible con el protocolo X402, pero no sé que hay mucha gente que están usando estas dos cosas juntas ahora, no sé. Ok, so todavía hemos mirado a esto, animación, so estos son L402s, pero vamos a ver un poquito sobre X402. Right? Esto es del white paper de X402 y aquí podemos ver el proceso que es X402. Tenemos un cliente, un server, pero también tenemos un facilitator y un blockchain, right? O creo que con X402 tú puedes usar muchos métodos de pago, pero hay un proceso. ¿Dónde están mis slides, mi presentación? All right, so, ¿qué es el proceso para los L402s? All right, los pasos del L402. Primera es la solicitud, right? El agente envía una solicitud HTTP instantánea a un punto final protegido, right? Y el servidor tiene un desafío, right? El servidor responde con HTTP 402 pago requerido y un encabezado, which is this www authenticate, que contiene dos valores, right? Un token, right? Quizás un macaroon y una factura de Bolt 11 Lightning, right? Pago. El agente lo paga a través de la red Lightning, lo que revela un pre-image, right? Y esto es, el pre-image es una prueba de pago, right? Se añade una pre-image al token y ahora es un L402. Right. Y finalmente, access.
el agente vuelve a intentar a solicitud HTTP con un encabezado authorization L402 y es un token junto con el preimage, right? Y con estas dos cosas juntos tenemos un L402. Right. So, creo que no tenemos mucho tiempo. Solo tengo un poquito más. Quiero decirte, ustedes, sobre herramientas y servicios. Right? So, aquí tenemos una lista de herramientas. Primera es Aperture, es un programa que tú puedes utilizar para cobrar para tus servicios en un servidor, si tú quieres. Aquí hay Agent Tools, es una colección de herramientas para los agentes y ellos pueden utilizar estos para comprar cosas en línea. Y esto es interesante porque hay instrucciones para agentes, right? No son instrucciones para humanos, right? Y otras cosas, aquí tengo 3 otras cosas. Y esto, realmente hay muchas herramientas ahora para el L402, pero aquí hay unos que creo que son interesantes. En Python y para NPM, right? Por muchas cosas. Y finalmente vamos a hablar un poquito sobre servicios. Aquí es un sitio web donde tú puedes encontrar aplicaciones que están usando el 402. Tú puedes comprar domains, right? Usando los L402s. Tú puedes comprar café si tú quieres con el 402s. Y aquí es un directory donde tú puedes encontrar muchos otros servicios. Ok, y vamos a stop here porque aquí tenemos mucho más información sobre tú puedes construir el 402 y creo que eso es muy interesante. Tengo muchas instrucciones aquí. Tú puedes usar o tratar esto en tu computadora si tú quieres. Tú puedes construir un L402 y tú puedes validar esto y creo que esto es muy divertido si te gustan estas cosas. Pero tengo recursos. Ok, estoy terminado. Gracias. Wow, Sí. muchas gracias por la presentación. Estuvo espectacular, creo que dejaste claro varios puntos. Pregunta Manu, hay una pregunta de la audiencia muy interesante y es, Ok. cuando Tether, minté el Tether sobre Lightning Network a través de Taproot Assets, ¿este va a poder moverse a través del protocolo L402? Y los clientes van a poder hacer los pagos utilizando Tether sobre Lightning y sobre Taproot Assets. Sí. So, tú puedes usar Taproot Assets y L402 juntos, right? Porque cuando tú tienes un Taproot Asset en la red Lightning, tú puedes usar esto para pagar para cosas. Pero es posible que tú puedes tener un agente que tiene un canal en la red Lightning que está lleno de Taproot Assets, right? Como Tether o, un stablecoin o que cualquiera, right? Y si este agente tiene un canal con un edge node y en la red Lightning, este agente puede usar un stablecoin para pagar por un L402. Y esto es muy interesante porque con la red Lightning, un servicio que está usando L402 no necesita saber nada sobre Taproot Assets si no quiere, right? Este servicio puede usar Tether o un stablecoin o otra cosa si quiere, pero un agente puede usar un stablecoin para comprar el 402. Excelente. Bueno, Hanna, pues muchas gracias por el tiempo, el espacio y bueno, ¿cómo te seguimos nuevamente en redes sociales? Sí, estoy en LinkedIn, soy Hannah MR en LinkedIn y H. Michelle Rose en Twitter y en todas partes. Muchas gracias y bueno, seguimos con el siguiente speaker. Ok, gracias. No.